and Baby, Eddie and Esther, Anita and Cesar, Leng Manalastas and family, Son Ramos and family, Gloria Tolentino and family, Resty and Leia Nungay and family, Rudy Vital, Nonong and Bering Manaloto and family, JRPF Construction and Trading, Angelito and Lloyda Ginto, and Boy and Liz Argao and family, Diosdado and Josepina Guevara and family, Mayor Vilma Kaluwag and family, at din pong magmasusi King Karelang Kebaitan, Engineer Rodel Sapanta, Adrian Salas, Winter Venice Cunanan, Philip Tayag, Katlian Salonga, Maria Rosel Enson. Successful operation na pong Rick Gutierrez, wedding anniversary na pong Roderick and Joanne Santos, special intention Ernesto and Nene Ong, Mercy Macabali, quick recovery at complete hearing na pong Garen Madrigal, Leo Asuncion, Dolores Velasco, Benigno Galang, Diosdado Guevara, Ferdinand Asuncion, Margalita Balingit, Remedios Mangulabnan, Deli Calara, Redisa Baron, at yabe talapuking pangaditaming kaladwa ng Bancho Serrano, Reverend Monsignor Antonio del Rosario, Epipanya Lawok, Peng Maswang, Pedro and Iluminada Bondok, Pitong and Conching Manalastas, Conchita Ko, Presi Santiago, Alfredo and Purita Manalastas, John Michael Hernandez, Abelardo Asuncion, Angelito at Lloyda Ginto, Danjor de Guzman, Leonida Figueroa, 9 days na pong Josefina Flores, Mariano Vital, Maria Cabigting, at ding hanggang Maldang Kaladwa, Kim Purgatorio. Talakad tampo.
Kaniting misa kabang pagmasasyan tamo ing 39 ng anibersaryo ing kakatamong parokya, ing parokya ng San Jose, ketiking siyudad ing San Fernando, ganakantala at ipanalangin ding sablang sinuyo ang tingkura paroko, sinaw apari, keti, lalong-lalo na ding miyang biye Monsignor Tans Panlilio, ampo ni Among Mar Miranda, antimurin, ding sablang meging daken aning kakatamong parokya, lalong-lalo na ding leader laiko, midake king karelang kagiwan, kabiasnan, kayatinan, para king panyulong ning kasalpantayanan. Antimuri ni panalangin tamo, ing alanganggang kapaynawan, para king kaladwa ng Remigio Mercado Jr. Anting meto nga pamilya ning Diyos, mitipon tamo, king lagyunan ning igpa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. Ting grasya't kapayapan ning ginong sinubling mebye manatiling parati kay kayo. At kaya ka timurin. Mitipon tamo ban pagmadusyan tayo ing kapigaganakan kang San Jose ing talapagobra. King katahimikan ganakan talang ponsisyan ding kakatang kasalanan at manyawad tamong pakalulu at kapatawaran king Ginoo, bata mong maging karapat dapat pagbasusi karing banal a misteryo. Magkumpisal ko, King Diyos, ang mayupayang tutu, at kay ngayon kapatid, uling mi kasalang ang bina, King isip, amano at dapat, at miyahiliwang kakulangan. Uli dito, ipanigapupo ang Santa Maria, kapilanbang Birhen, karing sablang Anghelang Pon Santo, at kay ngayon kapatid, King ipanalangin niyo po, King Diyos, ang inutang mo. King Diyos, ang mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alang angga. Amen. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo.
Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Ikaw kukuti banal, ikaw kukuti lino, ikaw kukuti katatas kataasa, Yesu Cristo. Akong Espiritu banal, iligaya ng Diyos Ilpa. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Manalangin tamo. Owig paming mayupaya, miglalang at ari ning meto sikluban, king balang panahon, awsan maying tao, ban pasulunganot gamitan ding kayang kalam, para king ikakayap daring aliwa. Kapamilatan ng San Jose, anting kaya kaming uliran at patnube, sa upan mo kesa ng ganap, king obrang aduan mo, at miras karing kayablasan, ake kang pengako. Idiaduan mi, king kapamilataning ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibiyat magari kang bemot ning banal na Espiritu, metong muking pangadiyos, manggaman king alang-angga. Amen. Makiramdam tamo po, King Amano ning Ginoo. Pamamasang ibat, king sulat ng San Pablo, Carintao, Colosas. Baboring sablang kayapan, idagdagyo kanitingan, ingilugod, uling iti yang bubuklod, king ganap apamisasan metong. Magari sa karimpo suyo, ing kapayapan ng Kristo, uling para kaniti kayo meyaus. Misasan metong anting galame ning metong mong katawan. Maging mapasalamat kayo sana, nanumang sabihan nyo o daptan, gaway nyo ngan, king lagyo ning Ginong Jesus. King kapamilatana, pasalamatan niye, ing Diyos iba. Nano manin daraptan nyo, daptan yung laos kimposuyo. Antimowaring inggino yang pagsilbian nyo, at aliwa rin tao. Ganakan nyo king ablasana na kayo ning Gino. Tanggapan nyo king Gino,
ing sadya na para karing sa pinili na, uling i Kristo, yang tune Panginoon, ake kayong susuywan. Ing amano ning Ginoo. Salamat kay Diyos. O Ginoo, king sablang dapat mi, tagumpe kay kasanang ibye. O Ginoo, king sablang dapat mi, tagumpe ke kasanang ibye. Bayo mo pepaltoring kabundukan, o inyatong ke kang lelangan. Ika na ing Diyos ay alang kayangganan, at Diyos ka king kapilanman. O Ginoo, king sablang dapat mi, tagumpe ke kasanang ibye. Babalik main tao king alikabok, ake ang ibatan. Kaya kang sasabihan, o anak da rin tao, king alikabok, may balik kayo. Anti lang patingapon, diglibong banwake ka, may ngari laking napon, alinabas na, o anting oras, amakuyad nembengi. O Ginoo, king sablang dapat mi, tagumpe ke kasanang ibye. Inyay turumo ke kami, kiimbye makuyad ya, ban puso mi kimbelwan, bipabiyas nan la. Ginoo, ingke kang muake kami, ang gakapilan. Kaya kalasan ng lunusan, dening ke kang alipan. O Ginoo, king sablang dapat mi, tagumpe ke kasanang ibye. Kagising mineng abak, katmuan mo kesana, king lugod mong alang kupas, ban magkanta kami at tumula, kabang mabye kami. Ipakit mo karing talasuyo mo, ing makapagmula lang dapat mo, paintulot mong dimpalipimi, karelang akit, ing mayupaya mong dapat. O Ginoo, king sablang dapat mi, tagumpe ke kasanang ibye. Parangalantaya po ing mayap a balita. Ing Ginoo poryan niya, uling aldo lulutusana, kaya katam problema, at Diyos siyang kaya katamong bisasalba. Kaluguran kong kapatad, ing Ginoo manatiliya ke kayo. At kaya kaan timurin, Pamamasa king mayap a balita, agpangkang San Mateo. tigaya kaya ka, O Ginoo. King panahon na ito, bigbalik ya king sarili ng balen Jesus. Tinuruya king karelang sinagoga. May nga pamulalala ring may karamdam kaya. Nukari na iba't inganti kanyang kabyasnan. Ngarang kinutang. Makananuyang makarapat kareting mala. Ewari anak niya mo ning meto nga alwage. Aliwawari Maria i Imana.
at ding kapatid na Hilary Santiago, Jose, Simon, at Judas, etalawari kaya beya beketi ring kapatid ng babae, nukari nangan kinwaiti, uli na nita sikwildengan. Nga ng Jesus Karela, birarangalya ing metong apropeta, king sablang lugal, subali mo king sarili ng balen, at king sarili ng pamilya. Eya di napat dakalamalaka rin, uling ela meniwala keya. Ing maya pabalita ning kekatang kaligtasan. Papurihan ka, O Kristo. Mekad kalabisan sabian, metong kareng madalas tamong gagawan anting metong parokya, lalong-lalo na ding magsilbiking parokya, yapin ing pamamangan. Balang Domingong Abak, kaya rin ing misang alas 7:15, abe-abe tamong mamangan arus kaldo, sopas, pansit, ampon pandesal. Itang bengi deng anak, ampong kayanakan, meg-serve, abe-abe lang mamapun, keniking Paris Hall. Siguradong manok, ing ulam, inya malapit no kanining sula po din eh. O kaya, itang butol-butol babi, regular ng babiye kong litu, ampon yat chingseni. Balang mag-meeting tamo, siguradong mamangan tamo. Ngening 30 ng anibersaryo ng kakatamong parokya, den kakatamong miyaliwang chapel communities, purok, ampon religious organizations, misisingilan la at migsadya lang pamangan. Sana makurilyo. Kaya rin na ning misa, muntatamo keng mesa. Makanano ko kanining makapagdayet at mayayat, paneta namong mamangan. Madalas mo naman, at dananda kaming pamangan king kumbento. Ngayon ipamong kalwal ko king kwarto, at inyang binye tinape at ching biring, yung asawa ng kap, at yuya keng lamesa. Nahapon, ating pepadalang baked macaroni ampong tinape. Panetamong mamangan. At metong kareng programang disan ko keni, inumpisa ng among dines, yapining feeding program balang Sabadong Abak. Pamangana naman. Ining food fair, agawan tamo kaya rining misa, gewayo na kanukanita, inyang panahon ng apong Vic. Pamangana naman. Pamangan. Pamangan. Pane, mamangan. Bakit kaya? Kinglawe ko, nakatamo buring dumano apo San Jose. Wari, metong karing meging responsibilidad ng San Jose bilang igpang talayingat ning Ginong Jesus. Yapining megobraya anting metong alwagi, ban pakanane king bunga ning kayang pipawasan, ingindong Birhen Maria at ing kayang anak Jesus. Kapamilatana ning kayang pamagobra, pigkalup na ing pamangailangan ning kayang pamilya. Tiro niya namang megobra ing anak ng Yesus, karing sarili ng gamat, ban at inyang apangan. Mekad, ikit na namang Jesus, at apulot kang San Jose, at kang ima ng Maria, king ing bunga ning pipagalaning tao, emu para karela, emu para kaya, nune para mo naman karing kamag-anak,
kasiping bale, kabaryo at kabalen, migit mangailangan. Mekad mitanam king pamisip at puso ng Jesus that food is meant to be shared and given away to those who had nothing to eat. Inya siguro, inyang manaralya at magserbisyo, kareng aliwang tao, eno buring dumanop deng tao. Uli na nita, inyang ding libu-libong katao at tutuki kayo, ikit nong maranop at umenong muli, eno agad pepalakwan. Ginawayang paralan, ban siguradwana, mengan la, at ela meko danupan. Pauli daring 5 tinape ang pong adwangasan, mengan langan, at impang mitagan, meka pagsyaron la po. Kabang manaraliya, emuing pepapakanya at pepakabsing danupan. Nune, Jesus, kalatug pingganya naman at kalasing. Ewari, metong kareng susumbat ding kayang kalaban, ding kayang katunggali, ngara, o ba tining tao ngay ni, makipanganya, karing babaeng makasalanan, at karing talapan yung ilbuis. Meki panganyat, meki inuman, maski kanino. Karing talapan yung ilbuis, at babaeng makasalanan. Karing mayap at banal. Karing pariseyo, apupuna kayo, meki panganya naman. Bakit kaya? Para kaya. At para king pamisip daring Hudyo, potang makipangan ka at makisulo kenuman, buri nang sabihan, bisa kang mipalapit king tao. Makipagkaluguran ka, buri mo mikarelasyon ka, at kaugnayan king taong kasulo mo at kainuman. Inya, ing peka remembrance at mabietanda ning sablang tiro na at gewa, pati na yung kayang kasakitan at kamatayan, pigmasosyana, king metong ayapunan. Kabang abeyabelang mamangan, ngararing ebanghelista, kinangwaya kanong tinape, pe pasalamat siya king Diyos, pe miraso na yung tinape, binyene karing kayang alagad at ngana, iti iya ing katawan ko, amidawon para ke kayo. Makanyan mo naman kanu ing gewana, king kalis amit mong alak. Sinabi na, iti yaing daya ko, amibubu para ke kayo. At kaya rin ang gewa ito, peka panabili na, daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Kaluguran kong kapatad, nengabe-abe tamong mamangan king misa at king mesa, gagawan tamo ing peka panabili ng Jesus. Karing pamiabe-abe tamong mamangan at abe-abe tamong papapakan, kayabe tayo, Jesus. Kapamilataning kay katamong pamiyabe-yabe king lagyo ng Jesus. Sana maging malapit at matalik na katamong kakaluguran Jesus at maging mikakaluguran tamo king lagyo ng Jesus. King abe-yabe pamamangan ating mibabayit a relasyon. King abe-yabe pamamangan, masisese ing pamiyutos. Lalalam ing relasyon. Kaluguran kong parokyanos ng Apo San Jose, oyan ing burita mong pakirasan at gawan,
anting metong aparokya. Sana kapamilatan din kay katamong abe-abe pamamangan, lumalampa ing kay katang relasyon. Mas akilala tayo pa ing balang metong, at mas maging mikakaluguran tamo, king metong at metong. Inyapot ang kayarining misa, at muntatamo king mesa, panikwanan nyo, ingating kayong akilala, ang yang metong yamong tao, makipagkaluguran tamo. Ingkutang, nuka rin papunta, ing malalam a relasyon. Nuka rin nakatamoy dala, niting relasyon. Ing pakibat, king mas masigasig a misyon. Dakala pa karing kay katamong kaparokya, ing etamo pakayabe, karing kay katamong pamitipon-tipon. King misa, pamagaral tungkol king kasalpantayanan, mekad, dakala pa karing kay katang kaparokya, ing etapa apapagsilbian. Inya, anting metong nga parokya, kailangan tamong gunyat, kimot, at abe-yabe magobra, ban akayabe tala naman, karing kaya katamong pamitipon-tipon, ding dakal tamong kaparokya, elulog pisamban. Kanita masesela naman, at alingapanala naman, ning parokya. Emu kapamilatana ning material pamangan, nune, kapamilatana ning pamangan, ning katawan, at daya ng Kristo. Kaluguran kong kapatad, ban agam panantaya iting misyon, kingbit mong sipagan, ampon sigasig, kailangan tayo pang mas akilala, mas abalo, nung nino talaga Jesus ning Nazaret, ang mayayawos Kristo. Kailangan tayo pang akilala nung nano talaga ing gewana, nung nano talaga ing paulagana, nung nano talaga ing isipana para king meto ketawan, at nung nano talaga ing inuna ng gewang Jesus, inyang mabibiyaya pa ketiking yato. Inya, kailangan tayo pang akilala nung nino talaga ya. At potang lalalaming pamangilala mo kaya, mas aluguran tayo sana at tanggapan na dake ning biyeta mo, anting meto nga parokya, ingalang tuknang at alangsawang pamagaral at pamiyubog king kasalpantayanan. Banlalo tayang akilala, aluguran at atukyan, Jesus. Kailangan tamo namang kumabsi karing amano ng Jesus. Pakabsyan tala naman deng maranok tamong pilubluban. Pakabsyan tala naman deng maranok tang kaladwa. Pakabsyan tala naman deng maranok tamong kaisipan. Inya kaluguran kong parokyanos na nga po San Jose, agkatanda kayong makipag-aral karingamano ng Jesus, kapamilataning pamakyabe tamo, king katamong Bible sharing, balang Miyerkules, alas 6 ning bengi, online. Agkatanda kayong tumagon, tagunan nyo la, di na nyo lang oras, din kaya katamong faith formation sessions, kalupa ning gawan tamong Bible seminar on the prophets, ning daratang asabado. Deng tuki-tuking seminar at faith formation sessions, agampanan ding miyaliwang ministries ning parokya. Potang mabsinay nga tiyan, makasadyaneng mangan ing kaisipan. Sana kareng gagawan tamong pamagaral, mas akilala tayo Jesus, mas aluguran tayo Jesus,
mas atok yan tayo po at ayapusan. Ang gana kayatang malsintata mo kayo at main love kang Jesus. At paborenta mong turwana na katamong Jesus nung makanano tayang akilala at aluguran karing peka kalulong dili. Neng tutuking banwa, 40 years na ingay katamong parokya. Ewari, ating kasebian, lalong-lalo na kareng lalaki. Life begins at 40. Sana, laluyang maging mabiye, masigla at magana, ing balang parokyanos ng San Jose. Ban palalaman tapa ing kay katang beluan king kasalpantayanan at palawakan ing pamagsilbing gagawan tamo karing kapatad tamong pakakalulu. Ban adinan tamong katuparan iti panay tamong makipangan king yapag ng pamangan Jesus ing pamanganing kayang amano ing pamanganan ing kayang katawan at daya agagawan tamo, king balang Eukaristiyang pagmasusyan tamo. San Jose, ipanalangin mo kami. Panalangin mo kami. Talakad ko po. Pakamalan kong kabatad, king pamamilata ng San Jose, manalangin tamo king Diyos, para karing kakatang pamangailangan. Ing pamangailangan ding sablang talapagobra at ning mabiluga Santa Iglesia. Ipakibat tamo king balang kaidwanan, Gino, papamungan mong mayap ing kekaming obra. Ulitan tayo po. Kino papamungan mong mayap, ingke kaming obra. Para king kabilugan at Santa Iglesia Katolika, maging tapat yasana kang Kristo, antimono makananong San Jose, tapat yang migmalasakit at megobra, karing sablang aldoning bieno, ipanalangin taking Gino. Gino, papamungan mong mayap ing kekaming obra. Para karing pamuntok ding samblang bansa, mabiyasa lasakan San Jose, kilalanan da king talapagobra, maragul nong dakin ning balang pamilya at ning balang bansa, at uli na nito, dapat lang mirin ang karampatan apansin, para king ikaunlad ning yato, ipanalangin taking Gino. Gino, papamungan mong mayap ing kekaming obra. Para karing pamuntok daring unyon daring talapagobra, era sana kakalingwan ing turo ng Kristo, dikil king lugod parang tao, magsikap la para king kakayap ding miyembro, at ding kumpanyang pipagobranda, emo para king sarili lang upaya at kapakanan, ipanalangin taking Gino. Gino, papamungan mong mayap ing kekaming obra. Para karing sablang talapagobra, lawanda sana ing karelang obra, anting lawuslob, apamanyuyo king Diyos, banketa munlad ing karelang kabiyayan, ipanalangin taking Gino. Mayap ing kekaming obra. King katahimigan, may papanalangin tamo para karing kakatamong sariling kapagnasan. Ganakantalat ipanalangin ding sablang meging dakena ning kakatamong parokya, lalong-lalo na ding sablang paring sinuyo, king kakatang parokya, at ding kakatamong leader laiko, migmalasakit at migmasabal, para king panyulong ning biyet kasalpantayanan ning parokya. Tanggapan na sa aning Diyos, ing kapasalamatan ding kapadatang manuknangan king Sitio Libis, Bayong Palengki, Sitio Tagulod, Sitio Matahimik, Purok 9, ding manuknangan king Resettlement, Purok 9, manuknangan king Riverdale, ding kakatamong PPC officers, PFC officers, Antimurin di Alejandra Pinpin, Amor at Beth Dasatin,
Manalastas family, ing pamilyang Maniago, Eddie at Lilian, Rudy at Baby, Eddie at Esther, Anita at Cesar, Amponileng Manalastas, Zon Ramos, Gloria Tolentino, Resty at Leia Bungay, Rudy Vital, Nonong at Biring Manaloto, Ding Makibandi at Magobra King JRF Construction and Trading, Boy at Lisa Argao, Diosdado at Josepina Gibara, Mayora Vilma Kaluwag, kambeding miyembro ding karelang pamilya. Panalangin tamo naman, ing kapasalamatan ding magmasusi king Aldo ng Kebaitan, lalong-lalo na di Engineer Rodel Sapanta, Adrian Salas, Winter Venice Kunanan, Philip Tayag, Katlian Salonga, Maria Rosel Henson. Ang timuri ni panalangin tamo ing matagumpen ng operasyon Rick Gutierrez at ipanalangin tala din kapadatang magmasusi king anibersaryo ng karelang kasal ding miyasawang Roderick at Joanne Santos at ipanalangin tamo naman ng kapasalamatan at kaidwanan ng Father Adrian Cabal king mumunang anibersaryo ng kayang ordinasyon anting pari. Ipagkalub na saning Diyos ing masipit ng kaidwanan di Ernesto at Nene Ong, ang timuri ni Mercy Macabali at Randy Bautista ating kayang pamilya. Ipanalangin tala naman ding hanggang kapatadtang masakit, lalong-lalo na di Garen Madrigal, Leo Asuncion, Hazel, Perry Deirit, Dolores Velasco, Benigno Galang, Diosdado Gibara, Ferdinand Asuncion, Margarita Balingit, Remedios Mangulabnan, Deli Calara, Amponi Redisa Baron. Yuli Nosa, naging kairian ng maligaya, ding hanggang kapatadtang mayango na biye, lalong-lalo na ding kaladwari Remigio Mercado Jr., Banjo Serrano, Reverend Monsignor Antonio del Rosario, Reverend Monsignor Constancio Panlilio, Reverend Father Mar Miranda, Epipanya Lauk, Peng Masbang, Pedro at Iluminada Mercado, Presi Santiago, Pitong at Conching Manalastas, Conchita Co, Abelardo Asuncion, Alfredo at Purita Manalastas, Angelito at Lloyd Agintu, John Michael Hernandez, Melchor Flores, Danior de Guzman, Leonida Figueroa, Josefina Flores, king kasyam ng Aldoning kayang kamatayan, Mariano Vital, Maria Kabigting, Angelito at Lloyd Agintu, Antimurin i Lorenzo Nonato, ting Maldang Kaladua, ipanalangin talangan, king Gino. Kino, papamungan mong bayap, king kaya kaming obra. O Gino, papamungan mong mayap, ing kaya kaming obra. Manano na sanang ing sablang gagawan mi, anting meto nga parokya, munye kapuryan, at dangalan keka, at pasalungana, ing kaya kaming biyet kasalpantayanan, ban maging kayang mabiye patutu, ning kekang tapat at wagas alugod, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Maluka, ketang tanggap
Manalangin kayo, kaluguran kong kapatad, maning kakuting kaya kayong daon, matampang matanggap, arapaning Diyos, igpang mayupayang tutu. Tanggapan sa ning ginitindang karinggamat mo, king kapurit kaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamang kasaplala, at ning mabilog ng Santa Iglesia. O igpaming miglalang sibol ding sablang pakalulu, balikdan mo sa nareting kaya kaming ain, kaniting kapiesta ng San Jose. Bustan mong iting sakripisyo mi, maging santungan de ring sablang mamaus keka, idiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman at iliya kekayo, At kaya ka ang timburin, yat nayo ring pusuyo, makayat na no king gido. pasalamatan tayo, ing ginu a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tuneping karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numan ka rin o igpa, Diyos king alang anggat lubos mayupaya, ngening parangalan mi San Jose, ing talapagobra. Birian mong miyabeya king nuwan na Birhen Maria, Jose, asahan mo king katapatan, ban ating igpang lumingap king balayan amakayagum king kekang anak. King kayo payaning banal na Espiritu, bait ne ning indong Birhen Maria, ing pakamalan mong anak, at para karela, meging malingap iya, kapamilatana ning pamanluwaluna. Ulinita kang bering sa blangkoro ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya, lain makyabe kami, kingalang tuknang dang pamamya kapuryan keka, kabang aming masayang kakanta. Tunay kapim banaloig pa, ika ing panibataning sablang kabanalan, ulinita, pagparalampumi, pabanalan mo sana retingayin king aslag ding espiritu mo, ban para ke kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. Bayo yami daon kusang lub king pamaylasan at kamatayan, king waning tinape at pepasalamat siya keka, piraso ne, at binyene karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ikongan at kananye, iti iya ing kanakong katawan, amidawon para kekay. Makanyan mo naman kay bating apunan king waning kalis, pasibayang pepasalamat keko, at binyening kalis ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ikongan at minumko kaniti. Iti yung kalis ning kanakong daya, ing daya ning baywat alang anggang tipan, ang ibubu para kekay wat para karing sablang tao, banketa mi patawaran da rin kasalanan, daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanak.
ing misteryo ning kasalpantayanan. Iniyangin igaganakan miyoig pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ng anak mo. Daraw niya keka, iding tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ansanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan meoig pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yatu, ban mi ganap yo king lugod. Kambe ng Francisco, kaya kaming Papa, i Florentino, ing kaya kaming Obispo, ding sablang pari, at ding sablang anak mong susuyo at magmasabal, king banal mong Iglesia. Ganakan mula naman ding kapatid ming pepaynawan at manenayang subling miye, lalong-lalo na ding ipanalangin mi at kaganakan kaniting misa. At ding sablang may ngayang mo na biye, tanggapan mo sana king maligayang mong arapan, pakaluluan mukengan. Gawan mukengang karapat dapat magkamit king biye alang angga. Ban kayabe ng Maria, ing Birhen na induning Diyos, kayabe ng San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburian, king kaya kabaning panawon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Heso Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, igpang mayupayang tutu, kagum ning banal na espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alang angga. Anting meto nga pamilyang tinipo ning Diyos sa igpata mo, kaya abe-abe tamong ening manalangin.
Ikabos mo kami, O Ginoo, king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi. Bahan king kasaupaning kaya kang pakalulu, parati kayong mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristong kaya kaming talapangabos. O ginuming Jesucristo, asinabi ka rin kayang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kanakong kapayapan, yang babiya ko kay kayo. Emo sa babalikdan, din kaya kaming kasalanan. Nunelawan mo, ing kasalpantayanan ning kaya kang iglesia. At pamayapan mempon bilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiyat mag-ari, manggaman king alang-angga. Amen. Ing kapayapanan ning ginung sinubling mebye, manatiling parati, kaya kayo. At kaya ka timurin. At ngeni masayata ang idagay king metong at metong, ing kapayapan at ing gaptamo. Kapayapan kaya kayungan po, peace be with you. Nyoing kordero ning Diyos, nyoing milalako, king kasalanan ning yato. Mapalad laring mayawos magisulo, king apuna ning kordero. Kino, eko matampang tanggap kaya ka, dapat iagkas may ngamano mo, at kumayag na ko. Katawan ng Kristo. Amen.
Manalangin tamo. Oy paming malugod, pakiramdaman mo ring panalangin, din kaya kang sablang pasik nangan, kapamilatan niting Eucharistia. King alimbawa ng San Jose, abulalagmisa, king ingbiemi, ingkekang lugod, at makapagpasaya, king kekang kapayapan, manggaman kapilan. Iriadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lukluko pong pasibayo, para ka rin kapabalwan. Umunang dili po, dakal pong dakalas salamat, king pamanagon yu at pamakisan metong kaniting misa, bilang pamagmasusi, king 39 ng anibersaryo ng kekatamong parokya. So, happy anniversary po, king balang metong kekatamong. Palangparanghay ko ng parokya. At salamat po naman po kareng many muna, kaniting katatagan, din kaya katamong PPC, ang pong PFC officers, ang timurin ding chapel coordinators, ang pong purok coordinators, at mani muna kareng kaya katang miyaliwang religious organizations. O dakal pong dakal salamat. At samantalanan tayo po iting pabanwa, bang kanita po, a-review tala, balikan, ding miyaliwang kwento at istorya, din kaya katang chapel communities, ang po ning kaya katamong parokya, bangka dito, misulat lang pasibayo, dating kwento ning kasalpantayanan. At iti pong proyekto, panimunan de po, dening kaya katamong kapatid, si Sister Vanji Bondok, si Sister Alice Santos, ang po si Sister Edna Canlas. Ila pong manimuna, king pamagbalik at pamibalang pasibayo, king kwento o istorya ng kaya katamo pong parokya. Kambeda po ding bubuo king media ministry. At makanyan mo naman po, ding balang chapels, mamilila pong grupo bang kanita, makasawap mo naman king pami buo at pangasulat ding miyaliwang kwento ng kasalpantayanan karing kaya katang chapel communities. At kadwa po, nempong May 9, birthday ko, kukumbiranda kong pasibayo. Yan ang sana mo nung nanong oras. At dinan nyo ko pong cash gift. Manyad ko pong cash gift. At eyo po babiya ka na ako. Biyayo ka rin Finance Council. Ila pong maging initial funds tamo, kaya ning metong programa, mibait inyang mag-pastoral planning tamo. Awsan tayo pong anak na akong San Jose program. Anak na akong San Jose program. Iti po pakibat ya, na po tapo kasing maminyag ko ng kay, at yung pong anak, makakabit yung lagyo ng tata. At po tapong lawen tala ng records, o tapin po, unnamed yung tatang. Sana tularan tayo San Jose, kayang spirituality. Tinalakad tatang, kayang anak, naman talaga kayo, naman talaga kayo. Pero meging tatang ya. Sana, dening anak ka rin, dening ima, makanyan kwento king biye, mangailangan la pong pamanantabi. At sana, bilang pamiparangal kang Apo San Jose, di nang talang pansin dating miyembro ng kakatamong parokya, mangailangan spiritual, psychological accompaniment, kabang daragula, ding karelang anak. So, ilunsad tayo po ining programa, panimunan ding Family and Life Ministry, nempong May 9. At sana po maging makabaldugan niya at mabunga iting kaya katamong lulunsad programa. Para po karing instruction, para king maayos tamong abe-abe pamisulu-sulu, awsang kaya po Sister Dolores Malyari para mamiye instructions. Sister Do. Maya payabak po kaya kayungan. Para po maayusin kaya katamong pami sulu-sulu, marakal kaya pong sidyang pamangan para kaya katamo. So, kaya ni po kanyan, kaya niya po magumpisa yung pila, kalwal tamo po, dire-diretso, nung nano po itang buri yung kwanan. Nung nano po itang prefer yung pamangan. So, atin tamo pong lelot, sopas, pansit, dinuguan, turun, miyayaliwang kakanin, nung nano na mo po itang burita mo po, pero kaya niya po magumpisa. So, agkatanda ko pong magpasensya pa mo po, banta po maging maayos,
Magumpisaya po ining roway ni, sunod-sunod na po kanita. Dakal pong salamat. Karin pong kaya katamong PPC officers, ang pong PFC officers, ding chapel coordinators, at purok coordinators, ang timurin ding manimuna karing religious organizations, at inya pong sidyang token of appreciation ing parokya at ing Paris Finance Council. Wanantana lamo po kaya king opisina ning parokya. So, karing sablang mepagal at minambag, dakal pong dakala salamat, inga pong ginuyan ang balang mabless king kaya kayong kayapan ampon ganaka. Salamat muna mo po kareng pamilyang Manalastas, king pamakisan metong king pamagmasusi king kaya katamong anibersaryo, at king pamamieda pong abiyas, kareng pakakalulong kapatid tamo kaya ni king purok 3, ampon purok 4. At pasalamatan talaman ang pudeng pamilyang Pinpin, keng donasyon na pigkalugda para miyalilan niya ing kaya katamong bubungking kumbento. Dakal pong dakala salamat. So palakpakan tayo po yung balang metong kaya katamong. Talakad ko po para king tauling benediction. Ing ginuman na tili kaya kayo. At kaya ka timurin. At mantabi kaya kayo at karing kaya kong pamilya, ing grasya at bendisyon ng Diyos. Ingigpa ating anak, ating banal espiritu. Amen. Apat masusyantaning banal misa, ing misyon tamo, magumpisana, Alleluia, Alleluia. Salamat King Diyos. Alleluia, Alleluia.